Di baheni songonod do hata ni Tuhan Jehovah idama au paujak kondisyon sada batu na niuji sada batu parsuhi na arga bain ojahan nahot manangise na porsea di bana dang tagamon mapurus dihamuna saluhut na huria na diha KBP Maration diario diari nauli di minggu na pinarbadian ni debata na pukotama lao pajongjokon sada bagas joro ima bagas joro na badia na lao inganata mamuji pasangap tuhatai alani dihamuna salu na ruas ni huria siada dana rodina magodang di bagasan las ni roha mahita mabonai mamuka sianarion saha tuna pasikopon tuak katiki halehetanna alani mar hite goar ni debata ama anak do toddi parbadia upeakon ma batu ojahanon batu parsuhi ojak ma panggabean ojak ma parhorasan di huriata HKBP Maration. Asa na ubege hataki jala di ulahon sipatudo sumay tu halak na marroha na pauliho bagas na di atas batu mamak iya rope udak potir mga latap pe takuju jala purpe haba-haba manodong bagasi dang na marupak ay batu mamak do haujahan na omma batu parsuhi batu ojahan asa ojak matu panggabean ojak parhorasan di ruas ni huria kay Maratios wak songoni nang dihita saluna batu nang bidolokon niak kapade bagas ima jadi batu parsuhi sian Jehovah doi masa kalau ngangat doi anggo di matata umma sada batu ojahan manang batu parsuhi dihita saluna uriani tuatan adong di huta Maration dihamuna saluna akan tuan nami amanami inanami ia pinaujak batuon ang giat mak di bagasan sadarion satu na sipul musek ujak dosiroha ujak penggabian ujak parhorasan ujak na kapasamotan suang songoni nang kasudi yang nak kota nari paserahan yo basa batuon batu ojahanon sa ujak maparwasani ujak penggabiani tutu batu ojahan manang na pelitakan dia palat di panak mata nyari di warna ringga di bulan nauli di kita panggabianon sehingga tutu nakok na ringga nakok nauli tu hita salhuna imarwasni gereja HKBP Maration nang dia kauluat di pemartahanon